Nniɣ-as, ma ulac aman am akka d-nniɣ, ad nruḥ ɣer tayemmum. Ṛebbi yenna-k, فلم تجدوا ماء بعد الطلب, yeɛni ad tqelbeḍ f aman. Wagi win ilan d amsafer, neɣ ila deg yiwen n wemkan, ulac deg-s aman. Ilaq ad iqelleb, ad iwali akka, akka, ad imuqel akk lǧihat. Ma ulac aman, ur s-iqqar ara ar tameddit. Tameddit ad nẓalleɣ. Ula ma yella yiwen ileqqeḍ azemmur, neɣ ixeddem tafellaḥt, yebɛed f uxxam-is, ulac aman, ulac, iǧuz bac ad iteyemmem s wakal, wa ad iẓẓal di lweqt. Ur s-iqqar ara nekk mačči d amsafer, aql-ak di ccetwa, lqeḍ azemmur, krez, ad k-iɛin Ṛebbi, lweqt n tẓallit, ma ulac aman, teyemmem s wakal, tẓalleḍ, ad k-iɛin Ṛebbi. فتيمموا صعيدا طيبا. Ṣṣaɛid ṭṭayyib, ṣṣaɛid acu lmeqsud? Meɛna d akal, neɣ d aẓru, am akka d-nniɣ amuḍin ad yawi aẓru amecṭuḥ, ad t-yawi ɣer sbiṭar, ddaw tsumta, lweqt n tẓallit, ad iteyemmem, ad iẓẓal. D acu mkul taẓallit s tayemmum-ines. Neɣ d ṛṛmel, ugad yettɛicin di ṣṣeḥra, ṛṛmel daɣ ǧayez, walakin Ṛebbi yenna طيبا, lmeɛna-is win zeddiyen, طاهر من القاذورات وطاهر من ألوان النجاسات. D aẓru zeddiyen, ad tjebdeḍ aẓru seg umkan zeddiyen, d akal zeddiyen, ma d win yumsen s wayen illan diri-t xaṭi, ur iǧuz ara. Hata. I tayemmum amek? Yesɛa snat n lumuṛ. Ṛebbi yefka-yaɣ deux faveurs en même temps, deux faveurs. Yenna-yak, ulac aman, thelkeḍ, di sbiṭar telliḍ, d amsafer, pas de problème. Teyemmem, aẓru amecṭuḥ neɣ akal neɣ ṛṛmel, yerna snat n lumuṛ faqat. Udem-ik akked ifassen-ik. Faqat, l'aya tenna-d, فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Ur d-yenni ara iḍarren, ifassen merra, mbeɛd imeẓẓaɣ, ur d-yenni ara akka. La faveur tayeḍ, l'essentiel, ulac ssebba bac ad teǧǧeḍ taẓallit. Amek ad nexdem tayemmum? Matalan, ma yella akersi-agi d netta i d akal, neɣ d aẓru, neɣ d ṛṛmel, snat n tyitiwin. Akken s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم i Ɛemmar bnu Yasir, yenna-yas, tiyita tamezwarut txedmeḍ akka, s aẓru, neɣ s akal, s aqadum-ik, s udem-ik. Yiwet n lmesḥa, ad tmesxeḍ akka udem-ik, ad tesfeḍ udem-ik, mbeɛd ɛiwed tayeḍ, tiyita tayeḍ, tis snat, ifassen-ik. Tesɛiḍ le choix, ya imma ifassen alamma d da, وهذا أحسن, neɣ ḥadit Ibn Ɛumar alamma d da, alamma d taxlift-ik, alamma d lmirfaqayn. Ma twalaḍ yiwen iteyemmem kan ifassen-is, ǧayez. Ma yessaweḍ-itt alamma d taxlift-is, alamma d lmirfaqayn, ǧaiz. Ṣafi, snat, mbeɛd Allahu Akbar, ẓẓal, Allahu Akbar. D acu mkul taẓallit s tayemmum-ines.